เอา สาธุ อนุโมทนาบุญ เช้าวันพุธที่ 8 เดือนพฤศจิกา 2566 นี่แรม 10 ค่ำ เดือน 11 ต่อไปก็ขอเชิญตั้งใจกรวดน้ำรับพร นี่ล้อมไปซะแล้วต้น เอาย่าง คนน้อย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa kāni mayaṃ bhante āpucchāma, āpucchitā mayaṃ. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. อ้าว ก็อย่าลืมวันที่ 26 27 ส่งข่าวไปลูกให้หลานมาเฮ็ดบุญกฐินสามัคคี 27 ก็มาลอยกระทง มหกรรมรถแห่ ฟุก เอกชัยมิวสิก ปะทะบักโก้ อินทรีอีสาน ขอนำเทวดาหมอใหญ่มาแหน่เด้อ มาเฮ็ดกฐินแม่หาแม่เลิศว่าซั่น อ้างแม่เลิศกินเฮา